sina mboga na nyie, mko vizuri sana. La hospitalisation À l'occasion de la Journée mondiale de l'environnement célébrée chaque 5 juin, les organisations engagées dans la protection de l'environnement à Uvira ont organisé une marche écologique pour sensibiliser la population à la lutte contre la pollution plastique. Parti du pont Moulongwe, les manifestants ont parcouru plusieurs artères de la ville en direction de la mairie d'Uvira. Arborant des calicots et brandissant des banderoles, ils ont lancé des messages appelant à la protection de la nature et à une gestion responsable des déchets. À travers cette mobilisation, les acteurs environnementaux entendent rappeler que la préservation de l'environnement est une responsabilité collective qui nécessite l'implication des autorités, des organisations de la société civile et de chaque citoyen. Dans un mémorandum adressé au maire de la ville d'Uvira et remis à son représentant, les organisations environnementales ont dénoncé la persistance de la pollution plastique sur les berges du lac Tanganyika ainsi que l'accumulation des déchets ménagers dans plusieurs quartiers de la ville. Les signataires du document recommandent notamment la mise en place d'une politique municipale efficace de gestion des déchets, le renforcement des mesures de contrôle contre les actes de pollution, l'installation des poubelles publiques dans les espaces stratégiques ainsi que la création d'un cadre permanent de concertation entre les autorités, les organisations environnementales et les communautés locales. Ils appellent également la population à adopter des comportements responsables et à éviter les rejets des déchets dans les riz, les caniveaux et les eaux du lac Tanganyika. Monsieur le maire, à l'occasion de la célébration de la Journée internationale de l'environnement du 5 juin 2026, placée sous le thème « Ensemble contre la pollution plastique, protégeons le lac Tanganyika pour les générations futures », la synergie des organisations œuvrant pour la protection de l'environnement a organisé une marche écologique partant du pont Moulongwe jusqu'à la mairie d'Uvira, suivie d'une campagne de collecte des déchets plastiques et ménagers le long des berges du lac Tanganyika. Cette activité citoyenne avait pour objectif de sensibiliser la population sur le danger de la pollution plastique, de contribuer à l'assainissement des berges du lac Tanganyika et d'interpeller les décideurs sur l'urgence de renforcer les actions de protection de l'environnement. Cette activité citoyenne avait pour objectif de sensibiliser la population sur les dangers de la pollution plastique, de contribuer à l'assainissement des berges du lac Tanganyika et d'interpeller les décideurs sur l'urgence de renforcer les actions de protection de l'environnement. Au cours de cette activité, les participants ont constaté avec inquiétude: point, la présence massive de déchets plastiques sur les berges du lac Tanganyika. Point, le rejet incontrôlé des déchets ménagers dans les cours d'eau, les caniveaux et les espaces publics. Point, l'insuffisance des dispositifs de collecte et de gestion des déchets dans plusieurs quartiers de la ville. Point, la dégradation progressive des écosystèmes aquatiques et terrestres. Point, les risques sanitaires et environnementaux liés à l'insalubrité persistante. À cet effet, nous recommandons à la mairie d'Uvira 1. D'élaborer et de mettre en œuvre une politique municipale efficace de gestion des déchets solides. De renforcer les mesures de contrôle et de sanctions contre les actes de pollution environnementale. D'installer les poubelles publiques dans les principaux espaces de rassemblement et les lieux stratégiques de la ville. D'organiser régulièrement des journées communautaires d'assainissement. D'appuyer
Les initiatives locales de recyclage et de valorisation des déchets plastiques. De promouvoir l'éducation environnementale dans les écoles, les marchés et les quartiers. De créer un cadre permanent de concertation entre la mairie, les organisations environnementales et les communautés locales. De soutenir les actions de protection des berges du lac Tanganyika et des cours d'eau ici déversés. Nous lançons également un appel à la population d'Ouvira d'adopter des comportements responsables en matière de gestion de déchets, d'éviter le rejet des déchets dans les rues, les caniveaux et les lacs, de participer activement aux actions communautaires d'assainissement. Après la remise du mémorandum, les participants se sont rendus à Nyamianda, sur les rives du lac Tanganyika, où ils ont procédé à une vaste opération de collecte de déchets plastiques et ménagers. Cette action a permis d'assainir une partie de la berge du lac, tout en attirant l'attention de la population sur les conséquences de la pollution environnementale. Les autorités urbaines ont salué cette initiative et encouragé les organisations environnementales à multiplier ce type d'activités tout au long de l'année. Jeanne d'Arc Chakupewa, chef de division unique de la mairie d'Ouvira, s'exprime. Dès aujourd'hui, en quittant ici, qu'on n'attende pas seulement la journée s'est soldée à Kalmabengue, on a ramassé et puis c'est fini. Non, il faut que ces actions continuent. Comme vous voyez les samedis, chaque samedi, ce n'est pas un jour qu'on doit rester à la maison, c'est un jour de travail, un jour de rappel, un jour d'engagement pour assainir nos milieux et pour détruire tout ce qui est geste négatif à détruire l'environnement. Parce que détruire l'environnement, c'est détruire soi-même. Voilà pourquoi il y a beaucoup de morts, il y a beaucoup de maladies, il y a des conséquences néfastes sur l'homme. Nous devons nous engager afin de mettre les efforts ensemble et lutter ensemble pour que l'environnement nous soit aussi profitable. Cette célébration de la Journée mondiale de l'environnement a bénéficié de l'accompagnement des Caritas dans le cadre du projet EcoCirque mis en œuvre par le consortium Caritas AFSI AHDC avec le financement de l'Union européenne. À Ouvira, les acteurs environnementaux espèrent que cette mobilisation contribuera à renforcer la protection du lac Tanganyika et à promouvoir une ville plus propre et plus respectueuse de son environnement. Il n'y a pas de zéro déchet. Sans gratitude, il va nécessaire zéro déchet. RFPDR, zéro déchet, comme on le fait, APDI, zéro déchet, environ zéro déchet, SV, zéro déchet.